Ani vei channa Lhangthing kikhopna chu kipan kit tan ahi. Mi ni kim tan. Ahile, kipa umin, tuni jingkah a jong Lhangthing a, amaho thi dinga hitobang hun le phat pha eimusah u Pathen khat se, Jesu chu loupina chang tahen. Hallelujah! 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 Pathen lungset in ikhotdom jong hahsa thim nalai le, keima tah jong kalel thim in. Kipa umin, mai utin, tu jingkah kiman ding dan u hi, ajou le vahchoi la ngaitah khat sao tin. Pathen mapuina dungjuiyin cheu tin, taona a kilhan soh kei diu, anu khat chun jona nei ding. Achule abana thupi lama che ding ahi ti chu gasei doh hen lang. Pathen natohna chana keima kapan theina ding ati ma bang ama minin phat ho kiman sung uva boina um le hila Pathen mapuina achanna thei ding keiman taona mang e le. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Oh, hatchungnung kalengpa le ka Pathen. O Pakai, nalungsetna kachang Pakai, jan khoa Pakai, nang nei chin nei kai Pakai, tu jingkah Pakai, tu Lhangthing a. Nang a kona Pakai, nung jam lou hi dinga Pakai, tuna kong kalsonna Pakai, o, nathu hetthemna neipeuvin la. O Pathen, nang a kona Pakai, chan hoitah tah kachan uva. Nangma loupi krop sana thei dingin Pakai, o, nachate khat changte chunga Pakai nathilbol theina. Nami lungsetna Lhagao Theng, o, kithopi ding e tin Pakai, nachate ni kithopi tauvin tin kapa nenga katao e. He, hallelujah, eima thilbol hi ka Pathen nangman he Pa, nang nachate machang kabol thei pouve. Hijeh Pakai tuni jingkah a, o, nachate lang lhana Pakai nangma hallelujah thempu hung pang in lang. O Pakai, nangma Lhagao ngen chu Pakai nachate ni kipi ding la, o, nei kithopi tan tin kapa henga katao e. Nangma chai la sah nahen la Pakai nathu nei hen la Pakai, o, hatilkhouna thu hijongle. Nangma tuna o ka hung panga Pakai, o nachate kasei lou, Joseph Pakai kalung chang dia Pakai nangma loupi phonna le. Nangma houna Pakai kanei thei Pakai, o nachate Pakai, hallelujah Pakai panpi neipe tan tin kapa henga katao e. Amen. Hallelujah, kipa e kapa hun chomcha Pakai, o, Lhangthing a kimanchah dinga Pakai nachate. Na anga kilhana chang Joseph nakhut na lhana kalengpa Jesu mina kathum e. Ahile, abanin chal tin, vahchoi la ngaitah khat sao tin. Abonin, sa u tin kilhana nei ding, lai mu le Pakai an ding khom tu tile. Kama a lui gal a khopi nom chu. Sang, sa sang. Ale, kipa umin, Pakai mapuina jalin, kimang kit kit le kipa umin Pathen kathangvah e. Tuin, gamsung langa, tuna tilkhou ahin lang, ahilouleh houbung sung machal a ding, ahile tusung thopna sunga, Pathen mapuina channa, malsomna langa kipa thuseina ahin lang hijongle, vangthenga kimanna dinga, tahsa lhagao a, machal a ding lam sunga jongle, tilkhou na nei nom ho dingin phat kahung kit e. Amen. Pathen lungsetna tong uve. Pathen in. Tuni in, hilai lhangtheng muna, Lamka lama um, sopi houbung mite ho henlang, Bethlehem pu muna, houbung mite ho jongle, kimangcha khom thei dinga, Pathen in nikho pha, phat pha, phat ho eipeh nate ho chunga, amasa penpen in, Pathen thangvah in um henlang. Tungkal hi, tangpah tam thim in. Ajou jong tam intin, jongle Pathen malsomna hi in. Hichun, society u, i houbung u hi, Pathen in amalsom in, amalsom poi ti pou hitin. Hichun eimaho, leiset mihem hin atahsan mi mo jongleu hen Pathen in ilungset ve ti mu jal uvin jong Pathen thangvah in um henlang. Tuchung Missionary Day manna uva hin, OPCC houbung kivaipohna a, phat khat lai chun, akum akum in, themkhat ahen lang jep ho chun, Rising Day ana tiuvin. Khangdong lang jep ho hin, Missionary ahilouleh Inauguration Day tin jong ana bol kit uvin. Aphat dungjuiyin sappao man jong kikhel in. Thil manna jong kikhel jin. Hichun leiset a hin, khantou dungjuiyin vannoi a hin sappao hi, kala la la mi jousen aman ahi in. Sappao helou hon jong kimang ji ahi in. Hichun i sappao man jong hi, item khat isei le hetthem lou le manda kom ding ahi in. Ahilouleh hilou kisuhto phat le gollhang chapang hon mi anuisat jiuvin. Hichun, apoina khu iman thei a le apha ahi. Iman thei lou ahile, eiho dinga chu nuijat umtah kihi kit ji ahi. Hichun thil jouse hin phat anei ahi in, tuni nikho hin jong OPCC hung kiphudoh kalou. Ipi a hung kiphutdoh ham, ahilouleh lhagao thu a ipi ti ti ham, ipi ti um ham ti chu lhachate hon jong asei tauvin. Chukit jongle, akal lah a ahethem lou, gollhang chapang ho henlang, mousah ho hijongle, i doctrine u hi alhangpi a het thei diuva chu, Christmas kamang pouve. Agom lam tah sei dinga chu het thei dinga chu Bible a umpoi kiti ahi. Chukit jongle New Year kum thah, mi jousen date 1 aman New Year khu kamang pouve. Umpoi kiti ahi. Achate hon asei u Juda kum sang, chukit alhangpi a het thei sese, cho sese chu i doctrine uva hi aumpoi kiti ahi. Iti ahi chun, tunin jong gollhang chapang ho henlang, mousah lang ho jongle, iti ahen lang hon asei ho hi, akimo bol bol ahipoi, aum tah tah kibol ahi jin, mi toh kisih dinga ahilouleh, mi toh kihetkhen theina dinga kibol jong ahipoi, Bible a Pathen in eina seipeh tah tah u iman u ahi in. Hichun tunia thah beh iman u jong ahipoi. Hichun Pathen thu hi ahung kisei teng ahile, phatah a ngai ding ahi in. Pathen thu kisei kingai lou a, kholai a, koham khat thusei ngai a le, i hinkho ahilou le, i lunggel jong lamvai thei ahi in. Hijeh chun tuni Missionary Day, jani kahi tan hijongle, a program pa hi kijom jing nalai ahi jeh chun, lhangtheng a hi sei thei thei, sei mo ahipoi tia kagel ahi in. Hijeh chun i kivaipohna te ho hi vet nai le, lhagao thu a hin vet teng le, ahoi ahoi ahi in. I kipi te ho hi, apu ding eihon ipoh jou lou thu ahi in. Hijeh chun i Pathen hou hi, thei henlang le kana sei ji ma bangin, Kolte ho, Punjabi ho, ane khomol ho, ane chol ho khun po le kituh ding ahi in. Eimite hi ilung neo uvin, ilhou jong neo cha cha ahi in. Koham khat in kalungnop mona ding khat nasei le houbung dalha mun chom a um ding ti tabang ve jong lunggel tamtah akinei ji in. Iti ahi jeh hin, ilunggel lou, i concept pau hi achi hoi thei lou ahile, lou phat le khonunga ichate hung khanglen ding ho hi, tu i thulhung pau hi, achina hi ahet thei lou diu ahi jeh chun tunin, pate ho henlang, chuti jongle lenggam chunga lhasate ho jongle ikithah gel kit diu ahi in. I society u hi ipi ti isem u le, khonunga hung khanglen ding ichate ho hin anjop thei dem ti hi ivet diu ahi in. Pathen thu houvin a isei seh seh uva khu mi kipui thei lou ahi in. Tahsa jong ipui diu ahi in, lhagao a jong ipui diu ahi in, abon a hi chikop ding ahi in. Tuhin kalungdon hi atam thim in, phatah a kahin sei ding ahi in. Tunia kasei kalval a kasei be lou mai thei ahi in. Kisei sei jongle kana ve asei ji poi. Hijongle tuni hi asei nikho khat jong ahi in. Houbung thusim sei nikho khat jong ahi in. Kivaipohna jong sei thei ahi in. Thil jouse hi aphat dungjuia sei thei ahi in. Hijeh chun i kivaipohna te ho va hin, i houbung u jong hi ve nai le, khopi lah lah a um ho hi akhangtou thei ahi in. Hijeh chun tuni chan in i ve nai le, Moreh houbung jong khu akhangtou thei poi. Leimakhong jong khu akibe thei poi. Kala thinglhang kho hai le, neo jo hung jine ho akibe le aphat nung a hung khantou hile kalval in ikhang pouvin. Itiham khat i gel a le Pathen chun tamtah tah hilou a, atheng sat sat lhom tah tah jongle adei ahi ti jongle adih thouvin ahivangin, i Pathen thupoh pau hi, leiset mi min a eiho hin ipoh jou lou ham, ahilou le i society u hi itoltoh lou ham ti jong hi inung vet jiji diu ahi in. Imalang seh seh ivet na, ima lunggel seh seh ivet na jongle, tang chu kitoh thei nalou ahi. Hichu i kivaipohna uva hin, thingphung khat a ga sese, thingphung khu abon a thakhat ahi ding banga chu society a hi, i doctrine uva hi Christmas kamang pouve iti uva hi. Ahinla tuni chan hin society uva hoilou pen chu kimkhat in Christmas imang nalai uvin. Chuti jongle kimkhat in thengsan imang pouvin. Hichu jong hi koi khun a ingap diu ham, Pathen pa inganse diu ham. Ahilou ahile upate eiho mopohna ham, lhachate ho mopohna ham ti jong ikithah gel kit diu ahi. Hichu jong hi isemtoh lou uva ahile, nunao chapang ho hi nikho khat le hung lamvai diu ahi. Tu i stage u hi iche be uva ahile, nikho khat le society jong hi amasa banga chu ke theina jong um ji hi. Pathen thu hi, lhagao thu hi achena ding bang chun achena hijongle abul hi, athu a hi akoi koi hile min masat angai ji. Hiche athu a imin theina diuva chu hiche doctrine pau chu, hatah a isem u hiche chu iven them kit lou uva ahile langa lhagao thu jong chu lamvai kit thei ahi jeh in. Ho jong hi gel louva haimo khat ahi. Hiche langa ei thengsan a ima khu langa isopi sanggam i houbung mi khat chun, vannoi leiset bol bol a bol a, vannoi leiset chon chon a chon le, tanglun e tangkong ngol kiti chu ihi tho tho diu ahi. Hichu society khat ihi kalse chu, phatah a, asan e tile san ding, akang e tile kang ding, avom e tile vom ding ahi. Tuhin ikivaipohnau hi, mi koma ikisei u le sangtah a isei vangin asung langa afeel a hin ipum hi thei pouvin. Hichu jong hi adih dih in, i society uva chu lhagao thu ahi nang tahsa thu jong le alenpi nai nei u. Lhachate ho ahin. Lhachate ho jong tua kipat a hiche sanga atjo tena ahilou le kalse bena inei uva. Malam a hi ipi ti le, houbung mi society kitoh thei jam ti pan in tha la di vang Pakai mina kan ti nei vin. Nikho khat le ti ahung ti jam jam a la sei jing nan thei lou diu ahi. Kum ijat ti tam, Kangpokpi lang ho i boipi na ho tu tanin, lhasa te ho eimo lhasam ji ham, ahilou le, a houbung mite alungthim set mong mong ji ham vang la ka he tapoi. Thil hi aphat khat a la kibol lou hi amo ti toh thei ji poi. Ipi ahi ji hin phat jong tamtah in nei nalai uvin, hichun kiha bol lou tin. Kum lhung le lhung in kichenpi le, athu phaten kisei le, tahom ho jong khu, kiselna khat jong um thei ding ahi. Hiti hin houbung kivaipohna te ho hi i ve nai le. Pa te ho, ahen lang jep sese kiti tah ta. To sese hin kivaipohna hi achal tabang ana min. Houbung sunga hin lekha them jong um da poi. Gollhang chapang hen lang upa nao lhang jong le. Ahethei jong um da poi. Ahivang to jouse hi akikumlut thei poi. Akikumlut thei lou nau hi ipi jeh ham ti jong hi ikigel doh diu ahi. Ipi jeh a hiti, iti ham, khuti ham ti jong hi igel doh thei lou uva le. Hiche va thil khat. Vannoi leiset thusoh hejep, ahilou le vannoi leiset tidan hejep sese hi i lhaso kit u le. Angai ngo, akithah pet kit u, A B C, abul a hung kithah pet kit jong chu bei kit lou ahi. Iti ahi hin i bol i toh jouse u hi, eima ding sese ahipoi. Ahen sese eiho khang a hi, Pathen thu jong kichai ding, ahilou lhagao thu jong kichai ding a chun kibol le chun akhoh poi. Tua hung khanglen ding, i chate ho, i tute ho hi, ipi ti le alampi i sem hoipi ding ham ti hi, i gel diu va jong Pakai mina kan tem kit nai uvin, thil jouse hi, abol ding phat, asei ding phat um ahi. Asei ding phat lou a, ina sei lou uva le, i vaigei diu ahin tun jong, lhacha pun jong ana sei tan, Silver Jubilee i manna diu jong anai tai, kum 21 i lhing tauvin. Ahivang i kivaipoh u hi, record na sutdoh thei, imacha i nei nai pouve. Iti ahi hin, kithah gel lou tin. Lenggam sunga mopo di dia pa te ho ihiuvin, lhacha te ho hin, ti hi kithah sem uva. Pathen lam i thah pet uva, i thah bol kit lou uva le. Khonung le, eiho mopohna hi thotho ding, i genthei nau, i lhuhsat nau, eiho chunga lhung thotho ding ahi. Numei chapang chun, lhagao lama ahilou le, ipi lam khat a chun hat lheh jong le, alubu chu eiho ihiuvin. Hiche alubu chu achi dan, asem dan, i semtoh thei lou uva le. I kivaipoh nau hi hat lou lou ding ahin. Tuna chana hi ve nai le. Calculation i bol a le, Pathen thu pok toh kitoh a hi. Adih dan le, ahoi dan toh, eima umchan dan hi vet le. Kiti be a si ai tai. Pathen jal a, alou thei lou. Kiti le. Ei ta in, ni sun. Tu chun, Damlona neo kanei te ho hi, Doctor Hankholang a um dau ding ven ding tiang le program kinei na hi kilha lou hile mi houbung mi a lungchom ho ding. Eima jong kilungnom lou ding ta chu. Lung hung kimoh ding na. Houbung sung ham mo ahilou le, Daimu ham khat a hin. Ti le kipa thu ahin lang, i ngaichatna thu kiphong le, Pathen in phat ma i puinte ti tahsan ni ala chu. Hung kimoh nusi kum ahi in, hichun ka dammona te ho hi endoscopy kila le ajulpi pa na hi a serious ahi katin. Hichun, hiche dammona pa hi. Pathen jal a damtheina kanei thei dingin houbung mipite hon jong. Nangho jouse ang le Pathen anga jong taona kahin ngaichat ahi. Hichu henlang kan phone nom in chule. Lengmang sung hi ang le. Hia chun missionary day. Kinan nau. Jani chu kahi ta jong le. Jan jom ahi ta in. Houbung sung le, lengmang sung hi ang le, atam lou hi. Eima mudan kahi pi hi. Lamkaina le kipuihui themna pa hi, avat ham ti jong hi, kei jong kagel in, hiche lam panga jong hin, lenggam sung henlang, houbung sung jong le. Ipi ham sot te tu hin, inau su, inau su le mu ve. Eima ho jong. Tun jingkah chen gei chun thon ki mai lo lai jin. Ana kipa um le jin. Si jong hoiya ipi ham kiti. Kiti se le se le hi ki. Acha ho jouse jong nang tep tep jin. Na hi le. Lhagao thu hi hen nang hi le. Acha tia ho jong hi. Lupna, lupna no. Ta kilupna. Ahi chu aten phatecha jong tin, phala che tin ta. Hiche thurol jong thu chu jingkah in leng khat kasei nom. Yo khan le hin sei sei le, na lung hung hao le ti. Hiti hi jeh chun, hiti hi jong le. Taimol hi kisuhchem nai ati le sei ding ahile, tin kala sei thei chu ni mo sei sei di ba hita ha, chuti lou ba le. Acha khat kitin doh hen nang hile. Boi kha di ba hai. Jong le chingai them them diu hin tin. Lenggam thudol a, ti lou ba le, malsom donna thudol a, neo khat kakipana khat a um e. UPC te hi hingsi la, hingsi, UPC kham la jong hilou ding chu e ho. Conference chong kibol a hile, i chu thi ni kil le kil bang jeng e. Ahile, kakipana chu ipi ham itile. Conference ei vanga chu min malsom adon chu. Malsom adon ni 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 thum tabang chu malsom adon na boi ta chu. Ahi phat le chun contact pa ho ding doh in lhagao na tong hon tong tong tan tin phat kan tao ti ati. Ahi ti chu phat chu apan top jing uvin akipat chu amani chu aboi teni chu ipi ipi sei hen lang ni ten ang chan koiman don te lou ve. Lhagao chu chu chunga konin hung kipe nang le ya konin kipe jong le koima chan he phat talou. Tuin kavet na hile, chapang chakhat jong malsom adon a lhagao natoh lai sung sia chu ipi um ham ta lha te ho lamkai na kon na lhum a lha phatah a ivet te loupi kasan Pathen thangvah in hen. Pa um kasa lheh jing e. UPC gam a pang ding na ni. Jong le nangho hi, na chi ro nau sot thim in kei kahung doh na nai thim nalai. Yo khan le hei, ka si ai ho. Hiti chu ahi. Hichun malsom don dan thu a jong hin, tilai a lhacha lui ho, ana kihou. Eiho hi nitah ikhel. Lung la chimset na ikhel. Sapte ho khu nitin atouna mun a malsom adong uva kithing ding ahi. Chong chu malsom don ahi, ti ase. Ahivangin Sapte ikhokel nau hi, philai ta lam pau hi, Sapte ikhokel nau hi, tin jong asei kit tauve. Pa um kasa in, sa Pathen thangvah in um hen lang. Pa Lamka lang houbung hung kitun toh pa khu, ilanga hin themkhat hung lut kit lou tin. Hiche masangin, themkhat toh kasei be nom khat aum e. Eiho hi ipi iti dan ham. Sei jing kati jouse hi, he khum in basapi an seidoh nai le, jou khat akihouto hon jong iti, iti jong mo tin. O jong kakihouto hon hi e. Ama na thoh, an kisei ko ma hin, tin ang kathoh kisei nge ta ka ma hin. Ama kasei jong basa khat asei le ti tu bou chu ahi. Ahile lenggam thu, lenggam thu, gospel, gospel iti pau hi, hoilai suhna nei iti u ham. Kalunggimna le kalungkhamna khat le. Ahile tu chung jong hi Dying Day akitin, na ti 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 ta. Missionary Day. Chu ahin Dying Day kiti hi ipi kiseina ham. Tu chung in Lamka langa Dying Day le Centenary ti thu hi sei tau. Centenary phaten ti uvin lang, Dying Day, Dying Day ti jao sa da ve le, jan khat mei thala gina le kichai. Ai ta ko op ji na. A Dying Day hi sappao hei, ei pao hei, ya, ta ko hen. Sappao ti ti ne ko ti. Ai ti ji chun Missionary Day kiti ti ngai. Ti chun hin ji ngai. Ya ji ka le yang kha cha ka sei ko ve. Sei ke le ya ki ngai lang. Hiti jeh chun, gospel lang thu a hin, tu hin, nahon, nana kichat chat nau lam pa hin, houbung chu kitung ahi ta. Houbung hung kitung doh tai tia khu, keiho ni ve. Vai tai kitia nam vai na hi ve, i ti ta. Ahile, houbung khat hung kitung doh na kiti chu Pathen in melchihna nei tai ti hi. Alhacha hen lang, media thei jouse bol cha la he. Sang, nang chu, koi lang neo neo na. Ini ta.